Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam satu hobi. Oke, jadi di video kali ini aku mau rekomendasikan obat sakit tenggorokan, ngorok dan sejenisnya. Ini dari merek Snomek. Untuk pemakannya cukup 2-3 tetes satu hari 2 kali, pagi dan malam. Ini kemarin ngorok gara-gara minum terlalu banyak. Nah, dengan Snomek semua teratasi. Dan jangan lupa obat nyamuk untuk nyamuk yang nakal.